Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи Аиааира ашьҭахьи инарылукааша аруаа раԥхьагылаҩ Сергеи Дбар илшамҭақәа акырӡа ирацәоуп аԥсадгьыл ахьчареи анаҩс ахақәиҭтәреи рус аҟны. Атәылахьчара аминистрра аҟны еиҿкаан аинрал-леитенант ифотосахьақәа рцәыргақәҵа. Урҭ ирыхәаԥшит аминистрра анапхгареи Сергеи Платон-иԥа Дбар иԥшәмаԥҳәыс Римма Шьаниаԥҳаи Емотеи. Анаҩс Сергеи Дбар 75 шықәса ихыҵра азгәаҭара аус иацҵан. Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, астатус маӡаныҟәгаҩ Олег Аршба инарҭбаан далацәажәеит Сергеи Платон-иԥа дызнысыз иԥсҭазааратәи ирратәи мҩа аҭоурых. Иҳәеит аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны Сергеи Дбар Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирымгарц азы ахьчаратә цәаҳәа еиҿызкааз командаҟаҵаҩыс дышрымаз. Анаҩс аамҭак азы Гәымсҭатәи афронт акомандаҟаҵаҩыс дыҟан, напхгара иҭон арбџьармчқәа рштаб хада. Ҳаруаа дрыԥхьагыланы, Егры аӡиас ахықәан Аиааира амш даԥылеит. Анаҩс арбџьармчқәа рырӷәӷәара аус аиҿкаара инапы алакын. Ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара амцахара аԥшьгаҩцәа дыруаӡәыкын. Дыҟан Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс. Иахьа ҳарҭ иҳагу рацәазар ҟалап иаанхаз зыԥсы ҭаны аибашьра иалахәыз Сергеи Платонович идгылаз, уахи-ҽни еибабоз. Сергеи Платоновичи Сулҭан Сасналиеви рыхьӡ имаҷны аҿар рҿы инаҳгазар ҳәа убас сгәы иаанагоит. Ар ахшыҩаҭара адагьы Сергеи Платонович асолдаҭ иеиԥш ишәақь аашьҭхны, икасоу хәыҷы иҟәаҟәа иқәҵаны, раԥхьа дгыланы, нас ус дыхәмарны иҳәон, алаф есымша ицын иара. Уара аԥсуаа шәзыҟоу шәзымдырӡои, раԥхьа угыламзар арҭ уҳәатәы харҵӡом, иҳәон. Раԥхьа дгыланы, ирезина сапогқәа ишьыз, ивтомат иҟәаҟәа иаақәҵаны, раԥхьа дгыланы дцон. Хырхарҭа иаҳа иахцәгьоу, иаҳа џьара нас хәыҷык иаҳа хьысҳараха иуз, Сергеи Платон-иԥа аԥхьа днагыланы, днеины, нас аҳа егьи ианиҳәалак, уара шәыԥшьуама егьи иҳәон иара, нас ианиҳәалак, ирылымшогьы рылдыршон заԥхьа дгылаз. Атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иқәгылараҟны иҳәеит, Сергеи Платон-иԥа Дбар иуаҩышьеи, игәаӷьреи, иразреи дыздыруа аӡәгьы ишихамышҭуа. Иухәҭаз зегь уеиҳәон, аха зегь лафны. Абас ала, угәы иалмсуа, ар ирыбызшәамзар ҟалап ҟәымшәышәын ҳәа, аха иара аԥсҭазаараҿ ус акәын ихы шааирԥшуаз. Иахьагьы маҷ ҵуам, нас абас ацәала-жьыла дҳавагыламижьҭеи, аха уанааизхәыцлак, абри ихаҿы иқәыз аччара, ауаҩра дуӡӡа, аламыс, зыԥсадгьыл азыҳәан згәы былуаз иахьеи уахеи, уи гәаламшәар ауӡом. Иҩныҵҟатәи идоуҳатә ааӡареи иԥсихологиеи, нас иара ар еиуеиԥшым аҭыԥқәа, еиуеиԥшым ауаа, еиуеиԥшым ажәлари, нас ари ҳаибашьра ҟалаанӡа иара дызҭысхьаз, уи краҵанакуеит, аха ус иҭысхқәагьы ауаагьы ҳрықәшәахьеит, аха ус иззалымҵыз ауп. Аӡәы, нас, инерв бжьысуеит, аӡәы аҽакахьы дагоит, аӡәы аҽаџьарала. Ҳара ԥыҭҩык абри ҳгәы иҭоу зегь ҳамҳәакәа, нас уа ҳзаанкылаӡом. Иара убри зегьы иара иҿы иаанкылан, абри ауаҩы дмыргәаакәа пату иқәҵан, иара убриоуп дызгазгьы. Ус ала сахәаԥшуеит. Ари агәгьы ӷәӷәазаргьы азычҳаӡом. Аминистр идҵа аҟаҵара инақәыршәаны Сергеи Дбар иԥшәмаԥҳәыс Римма иланашьан Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедал. Бзиара шәзаауеит, бзиара шәыманы, бзиара шәыманы, ихьӡ зегьы ҳзаанхо. Римма Шьаниаԥҳа убасгьы илыҭан Сергеи Дбар исахьа зну араӡнытә ԥсар. Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедал убасгьы ианашьан Сергеи Дбар иҷкәын, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар. Иҭабуп даараӡа абри еиҿызкааз зегьы, иҭабуп ҳәа шәасҳәон. Дызлаҟаз зегьы абра ирҳәеит, сара иацсҵо ҳәа егьыҟам. Сара даара сгәы иахәеит абри избаз, еиҿышәкааз афотовыставка, амузеи, убас еиҿкааны ишәымоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа иацызҵо аҿар, Аԥсынра шәагымхо, абзиара ҟало, аибашьра уаҳа иҟамло, абзиарақәа Аԥсны иалыжәбаауа Анцәа иҟаиҵааит. Аруаа реилатәараҿы убасгьы ааигәа 70 шықәса зхыҵыз Заканбеи Нанба ианашьан Ҳасан Ҳаразиа ихьӡ зху амедал. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.